Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alamana wa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatihata ila hadrati Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali baitil kiram aswajihi wa dhurriyyatihi khususan Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki Habib Abu Bakr Asad bin Wattas صلهم وفروعهما وذوي الحقوق علينا وعليهم أجمعين والدينا ومشايخنا ومعلمين عنا فاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي والمسلمين Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'amillahil mutawatirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل وسلم وكرم وعظم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صاحب الشفاعة وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه ووالاه إلى يوم القيامة أما بعد Muhammadun basyarun naqal basyar bal wa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih. Hasbiyallahu lidini, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman bagha alayya, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman kadani bisu, hasbiyallahu indal maut, hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr, hasbiyallahu indal mizan, hasbiyallahu indas sirat, hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati. Hasiin wal hasiat jamaah pengajian Masjid Babur Rahmah untuk Manggis Banjarbaru rahimakumullah wa hafidhakumullah. Kita bersyukur kepada Allah pagi hari ini yang telah memberikan kita berbagai macam nikmat, anugerah kepada kita, sehingga semua kita sampai detik ini masih diberikan Allah subhanahu wa ta'ala karunia besar, yaitu bisa melaksanakan kewajiban salat subuh berbunus berjamaah. Kemudian kita lanjutkan dengan i'tikaf di dalam ini masjid, memakmurkan ini masjid, memelihara mata, telinga, mulut dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Juga kita intidaru salatil isyraq, menunggu-nunggu salat isyraq. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala, menjadi asbab Allah jadikan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, menjadi hamba-hamba Allah yang salihin, yang salihat, min ahlil karamah wal istiqamah fi dini wa dunya wal akhirah ma'al lutuf wal afiyah. Dan juga kita berharap besar kepada Allah, mudah-mudahan barakah asbab dari apa yang kita lakukan ini. Saudara-saudari kita yang saat ini tengah sakit, penyakitnya diangkat dan disembuhkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yang tengah berhajat, hajatnya dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yang tengah punya urusan, urusannya dipermudah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yang picik rezekinya, rezekinya diluaskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yang halal, yang baik dan barakah. Yang sempit hatinya, hatinya dilapangkan, dibahagiakan,
digembirakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kullu dzalika ma'al lutuf wal afiyah bihaqqin nabi wa bihaqqi alin nabi. Amin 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 Allahumma amin. Kemudian salawat dan salam selalu kita hantarkan, kita pasrahkan. Allahumma salli wa sallim wa qarrim azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Syi'inul khasyiat rahimakumullah. Kita masuk ke dalam pembicaraan at-targhibu fil khawf war raja wa ihsanil dhann billahi ta'ala. Dorongan berbicara tentang khauf, tentang raja, dan tentang baik sangka dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiga hal ini sangat penting di dalam kita menjalankan agama ini, di dalam kita meniti kehidupan dunia yang tidak mudah ini. Buat apa? Buat meraih kebahagiaan ke negeri akhirat. Nah, jadi ini khauf, takut kepada Allah. Jadi batas khauf di sini menurut ulama, batas takut ini batas takut kepada Allah, yaitu kita menghinakan diri. Di batasnya sampai kita merasa hina. Yang kedua batasnya apa? Batas khauf ini agar menjauhkan diri kita dari bermaksiat kepada Allah. Nah itu batasnya. Amun limpat pada itu haram. Kata takutan lawan Tuhan, kata takutanan, lalu kada makan lagi. Kata takutanan lawan Tuhan, lalu besar usup di bawah berumahan aja lagi. Nah itu kada. Jadi bagaimana standar batas ketakutan kita kepada Allah ini agar kita merasa hina di hadapan Allah. Yang kedua, takut kita ini bisa menjauhkan kita dari maksiat kepada Allah. Iblis ini luar biasa. Kita ini bisa kadang menjadi hamba Allah nang ditakdirakan penjina. Jauh nang hendak membayangkan aja kita gelianan. Bisa. Kita bisa ditakdirkan Allah waliyadu billah juga kada pengkonsumsi narkoba. Kalau ditakdirkan Allah memberi maras, ya Allah, naudzubillah min dalik. Atau kada jadi perampok, atau kada jadi pencuri. Kita steril dari semua hal itu. Tetapi iblis kada tinggal diam. Kita bisa menjadi maksiat kepada Allah ketika kita merasa baik dari mereka itu. Merasa baik pada mereka, maksiat juga. Nah kayak apa? Orang yang takut kepada Allah ini bisa bertambah. Satu, kita ini tafakur tentang apa? Tentang keperkasaan Allah. Bisa ini tafakur kita tentang keperkasaan Allah. Kenapa? Allah ada peduli dengan hamba ini. Asalnya jadi tuan guru, Allah kada peduli dengan ketuan guruannya. Kalau Allah hendak menarik tuan guru ini menjadi hamba Allah yang durjana dan bermaksiat kepada Allah, kada ada urusan. Nah kita tapakurakan ini. Allah kada peduli lawan orang sugih kalau Allah hendak meluluh lantakkan kekayaannya sehingga ini menjadi linjang-linjang di jalan membawa tampurong. Mau ucap nang dijual assalamualaikum meminta-minta, artinya Allah maha perkasa. Siapa makhluk ini? Nah ini membuat kita takut kepada Allah. Bisa tapakur itu. Amun tapakur memikirkan hutang, ini kadang menimbulkan takut lawan Tuhan. Satu ini ujar para ulama. Nang kedua apa?
kita hadir ke majelis ilmu. Nah ini bisa kayaknya lambat laun kita jadi takut lawan Tuhan. Datang kita ke pengajian, di mana di pengajian itu orang membicarakan ilmu. Dengan sendirinya kita jadi takut lawan Tuhan. Atau yang ketiga ujar para ulama, bertambah takut ini ketika kita ini mukhalatatul khaifin, kita sering bergaul dengan orang-orang yang takut kepada Allah. Jadi tiga hal ini yang paling urgent. Bergaul lawan orang-orang yang takut kepada Allah. Karena pergaulan ini menentukan. Pergaulan ini menentukan. Pian nih katuju bergaul lawan kakanakan. Nah pergaulan lawan kakanakan ini menyebabkan pian nang kawa menyambat pisang kada kawa lagi. Jadi icang. Akan icangnya. Jangan. Padahal kawa aja makan pisangnya. Menyambat bahira kawa aja kita. Tapi karena bergaul lawan kakanakan, aku anak lah jangan. Ini akibat pergaulan. Jadi pergaulan ini akan membentuk karakter seseorang. Siapa yang digaulinya. Makanya ada ungkapan anil mar'i la tasal wasal karinahu fa idal karina bil muqarani yaqtadi. Engkau jangan tanyakan seseorang. Ikam ini baikkah? Kada usah ditanyakan. Ikam ini ajin maling, kada perlu ditanyakan. Ajin ikam ini sekarang mengkonsumsi narkoba, tidak perlu ditanyakan. Wasal karinahu, tanya kawannya. Amun kawannya ini katuju mengkonsumsi jinet, kada tapi lain ini minimal manukarakan ke jinet. Ikam ini katuju maaf pak, ikam ini katuju benyanyi hijau kalau nih. Kada kok, tapi kakawanannya bubuan dangdut kada mungkin, minimal kitik-kitik batis. Ini kawan. Jadi kawan ini akan membentuk siapa kita. Bubuan ibu-ibu tuh, kalau mulai tak kawan lawan sosialita, ya udah. Kada hakun lagi ke pasar gintingan puron. Kenapa? Kakawanan tas nang bemirik berataan. Seorang gintingan puron Nah, ya nang betangsa lo laki tuh. Jual aja udah abahnya pahuman tuh. Genap hujan laki, ngenu kertas. Jadi kawan ini perlu diperhatikan. Dengan siapa anak kita bergaul. Dengan siapa anak kita berkomunitas. Karena pergaulan dan komunitasnya membentuk seseorang menjadi apa dan menjadi siapa. Dan dapat rahmat Allah. Buan pian nih katuju bakawan orang nang katuju berhutang. Nya ada nusia nih nang bangga bila kawa berhutang ada. Bujur dihapaknya ikam kawa lejar berhutang ke bank. Ada kawa kan aku kawa hajar. Berhutang bangga. Katuju bakawan lawan orang nang katuju nukar online. Iya nek. Lalu 4 juga, ya nang bilang sehari 3 kali paket biar Allah karim. Buan bibinian tuh jar, kadanya buan bibin lalakian ya juga, nang dikejar napa yuk puin, mau jarakan mengajar puinnya itu anggaran gratis ongkos kirim, kada nukara. Jadi habis batu tukar aja lagi. Nang ada penting ditukar juga. Ada aja orang di rumah berjual sesapu, ya tuh nukar sesapu online. Saking kamaruknya. Jadi samalaman ini kada bejikir lagi, orang membuka HP aja nang apa nang ditukar. Dibuat ke karanjang lainnya, ada karanjangnya. Dan salamatan kita beretaan ya Allah. Nah ini mukhalatatul khaifin bisa membuat takut kita. Nang dahulu kita kada pawirid karena kita bakawan dengan orang-orang na ahli wirid tahu 4.
hakun kada hakun. Kenapa? Fainal qarina bil muqarini atau bil muqarani yang tadi, karena kawan itu otomatis akan mengikuti siapa yang dikawaninya. Sinul khasiat rahimakumullah. Kulit kambing tuh nah tergantung nang dikawani kulit kambing tuh siapa. Amunnya nang dikawaninya Quran, artinya jadi lapik Quran kambing itu, dicium orang, dijunjung orang ke situ kamari. Bila diangkat orang, dicium orang. Padahal kulit kambing wara, nah jeruang. Kenapa? Ini bakawan lawan Quran. Coba bakawan lawan dauh. Sampai bungkas dijatuh kurang. Hah? Jadi si kita ini kemana kawannya? Nah mudahan kita bakawan lawan la ilaha illallah, bakawan lawan salawat, bakawan lawan istighfar. Mau ujarakan makhluk ini pian. Lahir kita sendirian, pulang ke negeri akhirat pun tanpa teman, akan kembali kepada sendirian. Siapa ada kawan kita nang sarantang saruntung kasih tu kamari ketika kita sampai menjadi makam jenazah, menyambat ngaran kita kada laginya. Di bawah kahulu sungai arwah tu jer, arwah. Jaka benyata disambat di bawah kahulu sungai ka Samsudin tuh. Ngarannya aja tuh ada sudi lagi. Di rumah kita nang bilang luar biasa bakawan di rumah nih, artinya laki atau bini. Nukar bilang dipapadakan online tilam. Bahaya sampai pakitnya meninggal si laki, ya tuh kada diberiakan barabah di situ. Jika tidak satu mat barang rabahakan ditilam itu untuk barabah nang terakhir kalinya, kada tikar buruk diamparakannya. Di situ kita barabah. Bantal nang bahas kita rabahakan ya tuh kasih tuh kemari hendak memberiakan kalau kahilir. Kita bukan siapa-siapa lagi dalam kehidupan ini. Nang mengiringi kita ini kan tiga jar Nabi. Maluhu, harta. Nah ketika kita meninggal nih, umpatan harta itu gin sapalih juga. Mutur alpat kada umpatan. Jangan dibawa ujar minanto. Nya kepamatang sedang dipatak. Dicak. Nah, entah tinggal alpat. Nah umpatan meiringin apa? Kijang buruk. Itu namanya iringi. Itu gin di ujar ambulan bedahulu pian kena muguk menghalangi jalan kami. Ambulannya pulang nang membawa, ya Allah pas takkan aswa ke akinya, ya na mauk bunyinya tuh linut kayak orang berjual es krim. Dan itu pun bulik seburuk-buruknya, cangkul bulik, galas bulik, sabar ataan bulik. Nang kedua ahluh keluarganya itu gin sapalih juga. Tinggal gini ikam kalapahan udah menungguinya garing, kada kakaruan guring ikam, kada kakaruan makan ikam. Malam tadi na seharian ikam menunggui arwahan kada menyebut ngaran belang, betinggal gini ikam kada usah gin. Lawan di sana tuh na benyamuk. Ini kita alhamdulillah pang insyaallah aman kalau demam berdarah nih. Diasapi saben hari. Vintangan sini dahulu kita kada demam berdarah ini. Kayaknya udah honyor, kayaknya basap nang ini nah. Udah pian ada betah lagi ini. Makanya masih git gini kada ada benyamuk lagi ini. Asap setiap hari. Masya Allah. Dan segalanya jadi rahmat, jadi hikmah. Memang bulikan juga keluarga. Bulikan.
Itu gin anak buah kada danang membuat kita kada dalam liang lahat. Takutan licak bajunya, anteganya. Jaka tidak menyambut kawitan ke bawah, nang rigat kah, bihais kah, tapi kita baju nang tukaran online kah bajunya turun rabakan abah atau umakna. Bismillah wa ala millati Rasulillah. Bulikan kayaknya pulang keluarga. Si mayat ni mendengar talapak batis nang becapal gitu. Bulikan. Nang tak tinggal siapa yo amaluhu jan Nabi. Amal kita nang itikaf kayak ini nah. Amal kita nang baik lawan tetangga. Amal kita nang ada pernah menyakiti hamba Allah. Nang kita senang sedekah, nang kita bawirid, itu nang tinggal. Atau sebaliknya nang tinggal, nang rancak kita bahwal lawan jiran, nang rancak kita manipu kawan, nang rancak kita menyakiti kawitan, nang rancak kita menyakiti kakawanan, nang rancak kita ini kejahatan, atau itu nang tinggal. Maka ini akan menjadikan kita terjerembab di hufrah min hufarin niran. Naudzubillahi min dzalik. Seapa ada lagi hidup kita. Nah hadir di majelis ilim, bisa kayak kita takut lawan Allah, atau kita tapakur bahwa Allah ini senantiasa watu isu mantasya watu zillu mantasya. Walaupun orang yang berilmu tetap itu menjadi kebaikan. Kenapa? Karena ujungnya biadikal khair. Tu isu mantasya biadika, tu zillu mantasya biadika. Setiap yang biadika, biadikal khair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Dan Allah rahmati kita berataan. Nah khasiin wa khasiat rahimakumullah. Cuman takut ini macam-macam tingkatan. Takut kepada Allah. Ada takut kepada Allah ini karena Allah bersifat kebesaran. Takutannya di hatinya. Jadi kada kawa nyangku hendak cakah kada, sombong kada, arogan kada. Berapa banyak orang-orang yang arogan, berapa banyak orang-orang yang merasa dikjaya dengan kedikjayaannya. Allah rubah orang itu menjadi lemah tak berdaya. Wajah ini jadi cibiran makhluknya Allah. Banyak ini. Jadi kita ini lah kayak apa cara diam di mikatama, diam di mikatama meninggal kenangan manis. Diam ke gambut, di gambut meninggal kenangan manis. Ya kada beratan orang pangkawa kita. Karena apa? Karena setiap makhluk ini pasti ada yang suka, ada yang benci. Itu sudah peraturan. Kada kawa kita inna ridan nas gayatun la tudrak. Mencari samunyaan senang itu sesuatu yang mustahil. Kada kawa juga kita. Cuman yang kita pilih ini persinnya aja. Misalnya di kampung nih 100, nang senang lawan kita 60, nang kada katuju pasti ada di situ, atau 20 atau 40, tapi masih tak banyak 60. Kada kawa pang berataan katuju. Kita bakupiah terus ada aja tuh namanya bete. Aku tahu aja tuh jadi bakupiah terus tuh. Napa jangan saya kong nyata besulah itu jarang. Padahalnya besulah kita. Jadi kata tentang kanaknya. Kada sing kupiahan kita ini kayak artis yang itu aja. Jadi nembujurnya kayak apa? Kada sing jilbaban bibinian ada namanya bete itu. Tapi ada juga nang katuju. Bajilbab terus pulang ada aja juga namanya nyambat. Ketahui aja si itu jadi bajilbab ini bauban. Ada aja, kada ada nang pernah selesainya. Ini makhluk
Makhluk nih kayak ini Pak. Jadi amun kita mau jarakan makhluk kada bak ketuntungan, tidak akan ada habis-habisnya selama kita kada bahwal lawan Allah, selama kita kada menentang Allah dan menentang Rasulnya. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Kenapa kada apa-apa. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Ada yang takut kepada Allah ini karena takut akan siksanya. Bisa ini. Mun Allah pian hendak menyiksa. Ada yang orangnya abid, sudah abid orangnya, pak ibadah orangnya. Bahkan harta ini dibaginya sepertiga. Sepertiga ngan bersedekah, sepertiga ngan modal, sepertiga ngan dirinya lawan keluarganya. Bagus benar orangnya nih. Sepertiga hanggan sedekah, sepertiga hanggan modal, sepertiga hanggan dirinya, hanggan bininya, hanggan inya. Pokoknya selalu demikian inya berusaha, inya sawamah, inya kawamah. Sabuting aja nang kada terima Allah, ma ambil inya tukang panggul di pasar, ma ambil kukuit gigi. Nah, manipak sedikit, saapa ada tipakan gigi nang itu. Kada nang kayak kapak kalau gigi orang. Saapa ada nah. Andai kata dijual juga, ini bekas kukuit gigiku nah, siapa nawani manukari 5.000, juru aku memberi aja mau itakan itu kada payu juga. Tapi amun Allah sudah menurunkan kada terimanya, tersiksa orang ini di hari kiamat. Ayo pian, bayangkan amun cangkul bapak ada mainjam kada membulikakan 2 tahun dah. Mesin tik kantor diambilnya kada membulikakan lagi. Kayak apa ini? Ada di dalam kitab Irsyadul Ibad ini, orang ini luar biasa ahli ibadahnya, orang ini luar biasa alimnya, muridnya banyak, macam-macam kebaikan yang pernah ditorehnya selama beliau hidup. Satu ketika meninggal dunia, lalu apa? Lalu muridnya menemui beliau di alam mimpi. Kaifa halu kaya syekh, keadaan pian kayak peguru. Nang pian ini banyak besi murid, orang tunduk, orang patuh lawan pian, orang mengerti halal, mengerti haram. Luar biasa pian membimbing kami sampai kami menjadi hamba-hamba Allah yang saleh. Bagaimana keadaan engkau sekarang? Ujar Sidin, aku ditahan oleh Allah untuk memasuki surganya. Kenapa? Sebab guru biibratin astairuha palam aruddaha. Aku dahulu pernah ada menjam jarum dan jarum itu kada tabulikakan. Bayangkan biar jarum mang bibinian paham nek. Ini bilanya lamah tuh na diliuri banangnya. Nah, jangan mencucuk luput nyelamah jarum. Muridnya pun nang diinjami ini karena kada baharaga, kada kaganangan juga menagih mana jarum semalam guru, atau mungkin karena guru orang alih. Guru ini kadang-kadang arogan, mantang guru kayak ampunnya mika tamak ini. Kada seperti itu. Tolong ujar Sidin jarumnya di anu nah andakannya betager kau udah bulikakan sehingga surga dibukakan dan aku mendapatkan tempat untuk memasukinya. Subhanallah. Bayangkan ini mainjam tangga lawan jiran. Nyem tangga loh jor. Gesak membawa orang belum lagi. Sekalinya membulikakan kada. Tangga sampai ampunnya asaan mendatangi pian kan nama injam tangga sama lamang astagfirullah jer. Mudah nang kaya nampak istighfar benar diinjam si anu pulang maulah kayak itu mainjam makan nang kada ampun seorang iya kah jer. Maka mulai mika taman ni kamana orang nama diinjam makan sini kali yang anggang. Ini alahan pada jarum ini rajinan
Makanya ujar para ulama, nah ini kada jadi anu kita nah, ujar para ulama, mensyarahkan hadis nih apa, izhad fid dunya yuhibbakallah wazhad ma fi aidin nas yuhibbakan nas. Ikam juhud saja lawan dunia nih nang sesuatu kadang membawa kita bahagia lawan akhirat tuh, jangan dikakaping ini apa aja bentuknya. Jadi ditimbang-timbang dulu, amun cagar kadang membahagiakan kita lawan akhirat, jangan disayangi. Hujan nggak berpanas kah tiwas. Nah dunia itu, tapi amun membantu kita ke akhirat, sayangi beiman. Ini motor nih nah, membawa kita ke pengajian, membawa kita ke tempat kebaikan, sayangi, mandiinya. Kalau perlu bensinnya turbo, oh kita manjakan, ini membawa ke akhirat kalau nih, menang membawa ke pembatuan nang itu partalit gitu. Kita servis, kita anu, ini makhluk Tuhan juga, ada papa engkau itu. Nah ini juhud lawan dunia otomatis, ujar Nabi Tuhan cinta. Nah, tetapi juhudlah lawan manusia, maka manusia otomatis pun akan sayang dan cinta. Lalu para ulama mensyarahkan kayak penggerang izhad mapi aidin nas ini supaya manusia itu cinta. 3 hal ini nah jangan dilakukan. 1 napa? Jangan katuju injam, katuju manusia. Jangan katuju injam, itu nang izhad mapi aidin nas yuhibbakan nas tuh nah. Amun pa injaman bian manusia kada harapan katuju. Mintuha gin kada katuju. Apalagi orang di satu tempat mainjam galong bang mah kecil, galong mainjam. Pinjaman satu tempat mainjam, injam handphone bang, aku kotanya habis. Oh mamain akan video game, marinyot kawan mencangangi. Ada hotspotnya kah jarapan itu anunya. Ini beberang aja, pokoknya buban bubut tuh minta dah. Pinjaman kada harapan manusia ketujuh. Makanya kita ini di rumah sunat beisian perlengkapan. Biar kita kada jadi bingkil, ubing gipih, ubing kambang, kita beisian tang nang masih peninggalan zaman penjajahan ada lagi ini kita ikuti. Napa ya kunci Inggris. Beisian kita, pokoknya kumpak kita beisian. Macam-macam nih peralatan itu, cangkir, piring, beisian. Ini ya Allah, rancak baruhan tapi piring mau injam aja. Maka main jam 12 tabulik 8. Carian ada sako di sini nih orangnya. Nyaring benar ini. Injaman 4 besi sabida motor, maka main jam kumpal lo nurana besi sapida. Ada supanan. Itu nang di dalam Al-Quran, ara'aital ladzi nayukadzibu biddin na wayamnaunal maun, itu tafsirnya ada menjelaskan sunat kita ini beisian peralatan-peralatan kehidupan dunia. Cangkul kita beisi, garagaji kita beisi, kikir kita beisi. Ini kada apakah harus ditatak mau kau lu kahirir betakun siapa nang beisian garagaji. Tukang nganyar tuntung mengikir sidin lapah mengikir gitu nah beterah malaman besukan haram saurang nama injam, maka ditatakan ke batang pisang pulang aja tukang batang pisang lawan gergaji. Bah, nah ini israk udah leh bah umah ini kada mulai lagi kita nah anunya. Nah nang kedua jangan katuju injam 1, nang kedua akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Supaya pada saran, nah, apalagi ini, mudahan kita kabul hajat berataan, selamat dunia akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala membimbing kita berataan ke dalam kebaikan dan kelurusan serta kebenaran zahir dan batin dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan berataan kita selalu diberi Allah Subhanahu Wa Taala ampunan dari semua dosa dan kesalahan, karena semua kita bukan malaikat, bukan rasul, pasti memiliki dosa dan kesalahan. Mudah-mudahan
sebelum kita wafat Allah beri kita taubat. Amin, Allahumma amin. Faya ayyuharrajuna minhu syafa'atan taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, wallahu alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.